Tuzaan ngaihchiatnak ka hrawmpi dingin caanṭha kan petu a hmasa bik ah kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuzaan ah vawleicung pumpi CNF CNA nih nan kan tuarpinak kan hmuh tikah hin kan i lawm taktak. Pathian tu nih nan rianṭuannak ah in umpi in in talpi in in zuldawi ko hna seh. Jesuh min in thluachuahnak kan pek hna. Keimah ka min cu a van chim bang khan Vanlal Lian ka si. Nupi le fa pathum ka nei. Ramhngak i a nu nau a hniang bik ka si. Keimah ka changtu hi hika i tunai a van dirmi kha Parzi hi hi si ve. Hika Indian ah hin um ve. Ramhngak i a nu min hi Ṭial Kip a si. Kan unau rual a laifang a paruknak a si. Ramhngak a pa min hi Siang Hu a si i a nu hi Ṭial Kip a si. Fa pahnih an neih hna. A fanu upa u hi Pi Mang Tin a si i tlangpi a um i pasal le fa zong an nei ve cang. Mang Tin hi a ngakchiat te hin a pa le a pi le sinah a ṭhang lianmi a si. Ramhngak hi a nu le kanmah sinah hin a ṭhang lianmi a si ve. Ka u le nih hin fa hi tampi an neih cio hna nain ka nu le ka pa nih hin ramhngak tluk hin an ruahmi le an dawtmi hi a um lo hlah maw tiah hin tuchun ni ah hin ka lung ah hin a cuang ngai. Zeicahtiah ramhngak hi a ngakchiat tein a pi le a pu le a nu nih hin an zohkhenh tikah hin zei thil kan tuah poah hin ramhngak cu nan dawt la ramhngak cu cutiin khatiin ti hi an thih tiangin bia an kan cah tami a si. Tuchun ni ah a nu le a nu lawng si lo hin a unau rual dihlak zong nih hin ramhngak hi kan hnak karah kan tenh i kan zawnruah ngaingaimi a si ve. A hleice in ramhngak kan i uannak pakhat te cu thil a tuah laimi paoh hi a kan chimh ta. Cucu a nu le a pi le pu kan i lunghmuihnak khun a si. Tutan ah CNF, CNA a kal lai zong hi ṭha tein a kan chimh ta. Hika hin a pu siseh, a nute zong hi mail in ca a kan kuat i ka pu ka nu ram le miphun caah nunnak pek in ka kal ve la tiah ca a kan kuat. Ka lehmi cu ngakpi na ngakchia tuk rih rak kal rih duh hlah caan ṭha hngak rih ko. Nang cu ka nu le ka pa zong nih an in dawt i unau rual nih kan in tlaihchan caah hin hitihin cun tuan tuk cun kal rih duh hlah tiah kan rak i thlauh. Asinain a nu zong tlangpi a phunhun zong a chimh tikah an lung cu tling ruam na loin cutite cun ai thawh i a va kal ve. I a tawinak in hei chim ko si law atu i Laiza training a kal lai zong hi a nu hi ṭha tein a chimh ta i kei zong ṭha tein ca a ka kuat ta i kan fapa ramhngak hi tuchun ni ah ka thinlung ah a um ngaimi cu ram le miphun caah zeihmanh tuah kho hmanh hlah tuah tuah manh lo tein na nunnak hi liam hmanh law na pi le na pu na nute le duhning tein siseh na pi le na pu tang i nai tor nai dornak te nih hin tuchun ni ah kan ram le kan miphun pi nih hin an in ngaihchiat pi ti hi ka hmuh tik zongah hin keimah zong nih ka ṭihzah ngaingai. Unau rual pahleikhat kan si i minung pahnih nih an kan kaltak i atu hi pakua kan tang rih. Kan unau rual form kan i chawnh ah siseh, ca kan i kuat ah kan tupa, kan fapa nih a kan kaltakmi hi kan unau rual kan mit a kan doiter a si lo maw? Ram le miphun caah kan umnak cio tein kan ti khawh tawk tein thazaang kan chuah ve ding a si lo maw ti hi kan i hnemhnak le kan i chawnhnak le kan lung a kan ṭhawntertu cem cu a si ko. Tuzaan zongah cah kan duhmi hna cu kannih a tang rihmi a pi a pu a u a nau a u a nau vialte zong hi ram le miphun caah kan ti khawh tawk te in ṭuan ve kan i tim i atu ah CNF pehtlaihnak 150 timi zong hi thawh khawh hrimhrim hi keimah zong kai tim ve. Ka tlai tuk rua tiah ka ruah. Sina belte in Pathian nih damnak a ka pek chung cu ka ṭuan ve ko la ti hi lungcannak a ka pek bik cu a si ko. A nu zong thawng kan theih zan kha form kan chawnh i a tuar a thiam ngai. Ka fapa nih nu le pa ṭha tein a kan chimh ta i a kal komi cu Pathian nih a caan a za a ti caah a si ko. Pathian kut ah ai din le si ko tiah a ruah. A zan hnihnak kan chawnh ṭhan tikah cun a fapa kong a theih tikah atu tiang hi lungfim loin a um ti thawng kan theih. An va ton le cangka khan a nu le chungkhar kan ruahnak ah ai din colh rua ti ruah in kan ruah i ani a thaizing i Ṭiokap a ummi CNA an hong kai tikah a kong an chimh tikah ngakpi hi a thi colh lo. A ke pahnih a um lo i cuticun sizung cu kan phakpi an ti. Sizung ah kulukut a thi langkhat kan ronh. A thi hi e thi a si i thi a tawm deuh caah le ai hliamkhuaimi an tam deuh caah nunnak a kan liamtaknak hi a si ti an theih tikah ka fa nih zeitluk in dah a ka hlam la, zeitik hin dah a hmapi hi hau hmanh nih domhtlaih lo pin a um la ti a ruah tikah hin a celh in a celh ṭhan lo. A zan thumnak kan chawnh a si ahcun a nu zong kha lungfim loin a um i ramtang hna a kal ti kha kan theih ṭhan hoi. Phone zong chawnh awk ṭha ti lo. Sihmanhsehlaw a zan khatnak i kan i chawnhmi te kha a thinlung chung zongah a um peng zungzal nakhnga khakha thlacamnak zongin kan bawm ṭhan rih u ti zong kha ka van in sawm duh hna. Vawleicung pumpi Lai miphun dihlak nan fa nan nau pom in nan kan pompiak i nu le pa chung le khat kan fa lawng a si lo timi tuzaan ah ka hmuh tikah hin nan cungah kai lawm khun i nan zate Lai miphun dihlak nan um ṭhuttonak cio ah Pathian nih in umpi zungzal ko hna seh ti chim bu le ka lung ai lawm tuk ti buin ka bia ka donghter.